bir günümüzü biz hiç öksürmeden nadiren geçiririz. Günde ortalama 4-5 kere diyebiliriz belki, hatta 10 kereye bile çıkartılabilir bu. Ateş ile birlikte olması, nefes almada güçlük yaratması, göğüs ağrısı yaratması. Çocuklar açısından baktığımızda en sık sebep viral, yani virüs kaynaklı üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Öksürük şurubu dendiği zaman hangisinin olduğuna bakmak lazım. Öksürük bir savunma mekanizması, bir savunma refleksi. Bu nedenle biz öksürüğü maskelamayı tercih etmeyiz. Öksürük bizim için hayati değer taşır. Onu nasıl okuyacağımıza karar vermek için de kendimizi eğitmemiz gerekiyor.